4, 3, 2, 1. Wednesday, August 10th, 2022, 7:05 approximately. Hello, welcome everyone to another session of Home Improvement on Jose Santana's channel. I'm Jose Santana, your host and social educator. Hoy es agosto 10, miércoles agosto 10 de 2022. Pues bienvenidos todos a otra sesión de mejoramiento de hogar en el canal de José Santana. Yo soy José Santana, su colaborador y educador social. Bienvenidos todos a otra sesión de mejoramiento de hogar en el canal de José Santana, José Santana's channel en YouTube. Volteé la cámara para decirles hola. Hello, ¿cómo están? How are you? Okay, so in this session, I'm going to talk about this is part 2 of the psychology and ecology of planting, part 2. Esta es parte 2 de la psicología y ecología de plantar, parte 2. Si recuerdan en el video que hice ayer, el video previo de parte 1, hablé sobre cómo cuando alguien empieza a hacer un jardín, no gasta mucha agua porque hay poquitas plantas muy pequeñas, y todo puede ir bien por muchos años hasta que el jardín crece y nos encuentra uno con muchos árboles y plantas grandes como hay aquí. So if you recall, in the part 1 of my psychology and ecology of planting, I talked about how when people start planting a garden or just plant in their houses, we start with very little plants and small plants and bushes, or whatever is it that we plant, and there are not many of them, so everything can go very well for many years because there's not too much work and there's not too much water being wasted. Entonces por muchos años no gasta mucha agua uno y no tiene que poner tanta tiempo para mantener su jardín. But so as time passes by and many years go by, you end up with a full-blown garden like we have here, with many large trees and bushes and flowers and what have you. And so there's a lot of work to do to maintain the vegetation healthy, and the ground, and digging and putting in fertilizers or what have you. And yeah, there's a lot of things that change with the years. So I started talking about how I'm finding ways to conserve water and to waste and to use less water by removing some plants that are not necessary, and also making the irrigation area for each plant smaller, and trying to keep finding ways to keep the water inside
inside the near the plant. Like over here, this is one of the ways I think is going to help. Um, so empecé a hablarles como de que he estado buscando maneras de conservar agua, removiendo algunas de las plantas que no necesitamos, como estas que están aquí, y haciendo la área de irrigación para cada planta más pequeña. Y otra de las maneras que les hablé, ya les hablé de sobre cómo ponerle compost para que se mantenga, poner compost para que se mantenga fresca la planta y la tierra que está cerca de la planta y no se seque pronto el agua. Y aquí esta es otra forma que pienso que me va a ayudar también. Lo que ven, lo que hice fue quitar todas las hierbas zacates que había alrededor, excavarle un poco, unos como 3, 4 pulgadas bajo el nivel de la tierra alrededor, para ponerle piedritas en la orilla de el marco que ven alrededor del árbol y hierbas secas adentro para mantener el área fresca, que no se seque el agua, y las piedras para que no salga el agua para afuera, para los lados, y se mantenga todo la humedad en medio. So what I'm doing here is I leveled up the ground, removed all the weeds, and dug a little trench about 2 or 3 inches deep around the tree, as you see here, where I'm planning to put some rocks along the edge and compost in the middle. And what that I hope does is keep the center uh, area humid, keep all the moist in the middle, and with the compost on top and the outside dry, so that the water stays in the center. That's what I plan to put the rocks on the side. Pero otra cosa que me ha ocurrido, bueno, pensaba también ponerle ladrillo bloque alrededor en vez de piedras, pero entonces mejor pensé que los bloques los voy a poner acá alrededor de estos árboles, y porque no son muchos, no me va a alcanzar. Tengo uno, dos, tres rosales ahí, y ponerle todo alrededor, pues se llevan bastantes. So I was also gonna put concrete blocks here instead of the rocks, but I don't have too many of them, so I also want to put some around the bushes, the rose bushes here. I have 3 rose bushes there that I want to put concrete blocks around, for the same reason, to keep the moist in the middle and keep don't let not let the water go to the sides. So I'm just gonna dig a lot of, also like a 2 or 3 inch trench, and put the blocks there around the bush, each bush. So la misma idea aquí, voy a hacerle una zanja alrededor, como 3 pulgadas de hondo, y poner los bloques alrededor para que no se salga el agua y se mantenga toda la humedad en medio. And yeah, also want to show you, that there are different ways to make irrigation uh, spots on trees. They don't necessarily have to be all around the tree, like I have on this one here, which is the classic trench we see almost everywhere.
But I found that sometimes it is more convenient to keep it on the side here instead of all around the tree. So what that does, it not only narrows the area, but it gives more space for people to walk around the tree or plant. So también lo que quería mostrarles es de que las zanjas que hace uno para regar y regar las plantas o árboles no siempre tienen que estar alrededor de la planta o árbol, como ven aquí, que es lo clásico que vemos casi siempre. Pero también a veces es mejor encontrar una área cerca del árbol, pero solo ponerla en vez de ponerla a un lado en vez de todo alrededor del árbol. Y eso lo que hace no solo reducir el área de regación, sino dar más espacio para caminar alrededor de la planta o árbol. Y es lo mismo que hice acá en con otros árboles, como este aquí. También tenía una zanja grande alrededor de todo el árbol, como ven, casi 5 pies de diámetro y se ocupaba mucha agua para llenar toda la zanja. Entonces, lo que hice ahora es mejor escarbarle aquí a un lado, como a la otra planta, nomás como a la mitad de lo que tenía el árbol, o tal vez menos, porque con lo pienso escarbarle un poquito más hondo y concentrar la agua en medio, en esta área pequeña, en vez de todo alrededor de la zanja que tenía anterior. So the same idea here. The same idea. As you see, I had a large, about 5 foot diameter trench around this tree where I used to fill it with water. There was a lot of water that was being used for just two little trees. So also dug the trench deeper on one side, and I'm leveling up the other side, so it's going to be only like half a trench and just a little deeper, and also fill it with compost and maybe some rocks on the side to keep all the moist on this side instead of all around the tree. And I'm going to do the same thing with every tree large trench that we have. Just reduce it half or less, half size or less than that, and that way save some water there by keeping it moist with the compost. And these cactus also, as you see here, they don't have a trench all around the plant. They just have straight line from one plant to the other, and it's only like 6 inch wide and about 4 feet long. And so also when and maybe some rocks or leaves, sticks. Over here, I have another one. Also, this one has also like a 4 feet trench, and now it's only going to have like a 2 feet diameter trench.